Dimapur te ROB laga bridge bona para etu Pata Charli laga traffic island area tu bishi important hoi jaise, aro Dimapur Traffic Police para kuntu jaga te no entry hobo, kuntu jaga te one way, two way sob banai di kena ase. Aro etu Pata Charli laga area te point te yate heavy traffic congestion hoa para traffic personnels khan para theng para bira pedestrians khan ke etu foot over bridge to cholabi koi ase. Hoile bi public khan para etu foot over bridge to nocholai, kile koile opor te toilets khan kuri na ase, bishi letra ase, aro etu nohoi kena etu stair uthi bole bishi lamba uthe. Etu para takhan public khan etu utilize nokuri kuishe. Aro etu foot over bridge to ami khan saishe koile 2017 te Urban Development Department para banaishe through AMRUT scheme. To etia question to etu complete hoishe na hua nai, inaugurate kurishe na kura nai, etu bi najane, hoile bi public khan utilize nokore. To ki karan nokore? Etu ami khan ekbar practical realities to sabo. Aro takhan para juntu post khan uthai na staircase banai di kena ase. Etu khan area bi location kunba jaga te to bishi biya para banai na ase. Global window para etu laga opor te dikhai na bi aishe. Hoile bi aji practical realities olop dikhai dibo aro ahibi public khan ki karone etu utilize nokore ami khan sai sabo. To etia ami khan Anal Road side para laga staircase area te ase. Etu point to saishe koile sob jaga locate kurile panchta entry exit ase. Sabi, kut jaga te takhan staircase to banaishe. Etu footpath area, public khan bira bola footpath te banai dishe. Aro yate footpath area to close kuri dishe, ephale jabo lage, bishi congested. Aro staircase ja to sabi, bishi lamba uthi ase. In fact, etu laga foot bridge to, staircase to, either ephale side hobo lage, nohoile ephale side para banai dibo lage. Hoile takhan footpath te banai dishe. Etu para public khan bi etu rasta te, etu footpath te bera to dukh pai ase. Etu para etu department khan para bi saile bhal thakishe. Hoile bi already banai loishe. Aro olop ephale jai kena ami khan sai sabo. Sabi, etu bi footpath, public khan bira laga footpath ase. Tate staircase banai dishe. Aro etu staircase banai dia para ephale manu aha ja kura bishi congested hoi jaise. To etu engineers khan bishi bhal para bhabi kena banaishe hobola. Hoile bi sabi, starting point kun para start kurina ase. Etu khan bi technicality khan to saile bishi bhal ase. Etu khan bridge khan to hotai sal to nabonabo. Bhal para bhabi kena etu scheme ketiaba time te banai ase. Etu para engineers khan bi etu bona time te, construction kura time te etu khan sob to saile bishi bhal thakishe. Kile global window para etu dikhai ase koile practical reality. Ephale manu aha ja kuribole bishi congested hoi kena ase. Hoi, banai loishe, upai nai, cholabo lagibo. Hoile bi in near future etu khan to bi saile bishi bhal ase. Ami khan olop age jabo, age jate kunba jaga te to footpath te bera jaga, etu slapping para bi matha to tak kurina bera bole laga ulai goise. Etu bi ekbar sai sabo. Aro ami khan etia location ekta te ahina ase, etu bi staircase utha laga ase. Yate post pillar to lagai dishe. Aro etu to apuni khan sob dikhi ase, public khan bera laga footpath ase. Aro yate bera time te ami height to sabi, matha lagibo. Aro etu global window para bishi banaishe, etu laga opor te ekbar rectify kuribole. To takhan etu post to hatabo naparibo. Etu para ki kurishe, yate slapping thaka to namai dishe. Hoi, etia to namai kena to olop to bachi jai. Hoile bi height to sob manu eki nohoi. 6 footers. Etu khan to bera time te matha khabo. To ami khan etia opor te jabo, opor te jai kena yate platform to kinika ase. Manu khan koi ase tate toilet bishi ase. To ahibi ami khan etu practical realities to bi ekbar sai sabo. Ami khan etia staircase te uthi ase aro sabi yate niche te bishi letra ase, enika welcome kuri ase. To manu khan, public khan kinika birabo? Olop opor jabo, yate sabi etu laga area te bi matha khai ase. Lamba khan to yate tak kurina birabo lagibo. Aru etu opor te uthai kena ami khan etia platform te jabo, platform te jai kena area tu kinika ase sai sabo. Hoile bi sabi, area khan sob tu yate letra chapra khan philai kena ase. To maintenance tu bishi bia ase. Etu department khan para bi ek bar etu sabo lage ki kun para etu initiate kurina etu sob tu sapha kuribo, etu ek bar sai dile bishi bhal hobo. Aru ekta jaga te tu yate sabi, apuni khan sabole lagibo public khan, concern department bi sabo lage. Etu mineral bottle te yate pisap kuri kena rakhi dina ase. Aru apuni khan dikhi ase, Nagaland Tri State ase, hoile bi he bottle khali, motu laga bottle khali khan etu khan rakhi na ase. To yate kun kun public khan mon dangor kurina birabo, aru gun bi bishi mari ase. Etu para etu khan sob tu saile bishi bhal hobo. Ami khan ahibi opor pungchibo, etia opor te jai kena yate ami khan ke welcome kura laga platform tu dikhi ase. Sob jaga bottle bottle te pisap kuri dina ase. Aru yate rag pickers khan khomai kena ase. Sabi, husband and wife ase na ki ase najane, tai khan khomai kena ase. Etu tai jun khoma laga platform tu sabi, yate manu kinika birabo. Hoi, tai khan bi ghor nathaka para khomai ase yate. Chapra khan uthai ase tai khan, etu bikri kuribo aru yate ahina khomai ase. Hoile bi etu khan district administration khan para etu khan ke enika khomabole nidibo lage. Etu khan ke relocate kuri dibo lage, kot jaga te hoile bi bhal para relocate kuri dibo lage. Aru enika khoma homoi te tai khan khomai thaka time te public khan yate kinika birabo, maiki bacha khan, school bacha khan kinika birabo? Etu para concern authorities khan para enika rag pickers khan enika rasta te khomai thaka toh etu toh thik nai. Etu para tai khan ke relocate kuri dile bishi bhal hobo. Ami khan tai khan ke sawal bi nothabo, eku bi nokoribo, hoile bi ami khan sob jani ase, tai khan ghor nathaka para yate khomai ase. Hoile bi district administration para etu khan ke relocate kuri dibi, bishi bhal hobo. Aru etu area khan toh maintenance kurile bishi bhal hobo. Sob jaga te apuni khan dikhi ase, bottle bottle te pisap kuri di kena rakhi na ase. Tai khan hi kurishe na kun hi kurishe najane, hoile bi enika maintenance bishi poor ase. Enika hoise koile public khan kinika birabo? Etu para etu ek bar administration para saile bishi bhal. Ami khan aru bi alag location te jabo, tate bi jai kena ek bar sai sabo. Aru etia alag entry, etu wala jaile Annual Road phane ulabo. Hoile bi sabi, etu sob toh toilet hi ase, fresh bi ase, purana bi ase. Yate kinika public birabo? Niche te traffic police pura public khan ke etu foot over bridge toh cholabi koi. Public khan upor te uthaile enika welcome kore. Aru condition sabi bishi biya ase. Etu urban development department para banaise koile etu maintenance kuribo lagibo for all public. Etu para morom para concern department urban development para etu khan toh ekbar sapha saphi kuri dile bishi bhal hobo. Aru yate lights khan proper hali di kena, CCTV camera khan hali di kena, maiki khan karone safety etu passage tu rakhi dibo lage. Etu para CCTV bi halibo lage, aru etu khan sob tu clearance kuri dile bishi bhal hobo. Ami khan ephale age tu jabo naparibo, to ami khan ghurai kena utu side phane jabo, aru tate bi manu khan khumai na ase, etu bi ekbar sai sabo. Ami khan etia MP Road, etu side phane, juntu staircase hote, tate phane ahina ase. Yate bi ekta ami khan dikhi ase, rag picker ekta khumai kena ase. Bishi aram para khumai ase, tai mitha para khumai ase. Ami khan disturb nokuribo. Tai bi rat por morning para etu chapra khan uthai kena, collect kuri kena tai bi aram kuri ase bola. Hoile bi tai yate khumai ase koile manu khan kinika birabo? Etu para age te koa nishina district administration para etu laga area te ekbar rag pickers khan, homeless khan toh relocate kuri dile bishi bhal hobo. Aro yate ami khan saise koile passage toh bishi chutu ase, hoile bi floor toh bi saile bishi bhal ase. Hoile bi yate ekta ami khan dikhi pa toh, yate passage ami camera person ke kobo, etu khan chenda ola toh bacha khan karone etu toh safe nohoi. Etu para department kuni banaise, etu khan laga area te toh etu loha laga mesh hali di kena, bon kuri dina rakhi dile public khan karne bi safe hobo. Hoi, upor side pani tu thik ase, hoile bi niche pani bi safe nai, ibali side bi safe nai, nohole ibali side bi safe nai. Itu pra urban development pra 2017 te Amrut scheme pra itu foot over bridge to bonaise koile Patacharli te. Maintenance to kun kuribo? Ami khan saise koile yate advertisement hoardings khan hala to ami khan nidikhe. To urban development pra itya bi itu laga bridge to take up kuri kena ase na DMC khan ke hand over kuri dise? Itu bi question ase. Hoile bi district administration Dimapur pra public khan subida karone itu Patacharli area te foot over bridge itu wala to ekbar site inspection ahi kena public khan subida karone sob itu bunai di kena lights khan hali di kena rati te bi manu khan berabole safe kuri dile bishi bhal hobo. Aru itu rag pickers khan, homeless khan to ekta jaga bhal ekta te relocate kuri dile bishi bhal hobo. Ami khan akha kuribo ki urban development department pra bi aru district administration pra bi janta khan laga dukh aru awaz to hunibo. Itya karone imane. For more updates apuni khan sai thakibi Global Window.